ja siis ootamatult ma olen nüüd sellisesse seltskonda jõudnud, et kui rohkem rääkida maastikuehitusest ja tänavagi paigaldamisest, siis mul on nagu oluliselt lihtsam. Aga ma tean, et see pild on E-tuuri pill. Topelt keeltega luges nüüd kord keeled üle, üle 80 keele on veel järgi. Ja siis ma kutkusin kaabil. Nii. Ja käsin seal konkursil, läksin nagu nalja tegema ja sellest naljast tuli selline siis selline lugu välja. Et on hea nali, tõsine nali, ei tohi nalja teha nagu. Presidendi juurde kutsutakse nüüd 20. Ja ma ikka mõtlen jah, kuidas mul see kutse veel toodi sinna, et presidendi roosi aeda, et nagu see postkast on nagu vaeselise elamisest nagu niimoodi vildakil, et nimelt veel nagu pildiga dokumente ei tahetud saada, et see on õigesse kohta, aga midagi teha pole naa. Nii, lemmik lood siis või? No need on muidu üle kolme, aga... Ei, noh, okei, ma jahka siin. Ei, ma panen lihtsalt ühe kutsi minema.